Min ɛn cara a jɛn bi duɔ̱n nɔ. Kɛ kui̱ mɔ, palän kä cɔk in ca yɔ cɔk kɛ social media. Kɛ social media ci na lɛ kɛ ciɛ mar kui̱ mi di kɛ jɛn mi di. Okay. Ŋän bä guɔ wathin. Kɛ bu bä rɛy kɛrɛ. Dumbär. Yɛn gari, yɛn wä diɛ. Yɛn kui̱ yɛn bär. Ŋän bär ŋa̱c kɛ. Ko bär mëëdan pek ɛ Kubi. Ŋän ɛ dhol Kubi. Mi yalɛ Akoba a dhɔriɛn. Nyi kan dhɔriɛn. Kɛn diaal wänä wä Bor kɛ dhol bär. Ca ben kä Kubi ci nɛ di cieŋ kɛɛl. Ɛ kɛn nɛ ci nɛ di cieŋ kɛɛl ka Akoba. I̱ Akoba ci nɛ Nuäär Kubi. Mäni cu na kɔ mi ca kɛli, mäni mi ca gui. Cu jiɛn cuɔ̱ŋ lɛl kɛn. Yɔ mi gat wä puaak ba gat wä ŋuɔy kɛn. Gat Nuäär ba ŋuɔy kɔn gat la kɔn ji̱ ko̱o̱r gat la ŋuɔy kɛn. Cu ni bi kɔ kɔ lɔw ti ni pal ti mi di. Ba i̱ jɛ ba i̱ nä. Yɔ wun a yiër ba mun ba kiɛ yiër ba thuk kiɛn ba luɔ̱ŋ nhial. I̱ ci wä ka yiër mut bɛ yieth. Mäni yɛn a ŋɔaŋ mi ca bi lɔw i̱ cik rɔ. Cu kuɔr in mi cɔal i̱ jiök jiökɛ. Cɛ ben cu wur yɛ kuɛn in dɔŋ. A boda mi dɛn ka a kok. Cɛ jiök kɛnɛ gan nɔŋ nɔ fa dɔy. Ko̱o̱run cakɛ ben män bär jiöth ba jiöth rak. Yɛ kala, okay. Bi ɛn jiöth kä cɛ gɔaa kä kɔn tämɛ ay kuɛn i̱ ciök kä duk li ciök dhɔk duec kä ŋuɛn i̱ ciök kä duec. Cɛ yɛn lɛ na gat fa dɔy ko banɛ fɛl. Cu na nyieny ko̱r yɔ tɔ ni thiaŋ. Cuɛ ni nɛn cuɔ bär ko bɛ ti tɛtɛ cuɔ na kɛ di. Ti kän cuɔ na kä police station. Cuɔ na thin ko cik biliw. Cuɔ ni yɛl a kubɛ. Bar yani tɛt gɔw kɛ tɛt gɔw tɛt ŋäc gɔw. Ko bar ni tɛt ran dama lakin bar yani mi juey cual ban. Yani bar ban. Yɛn ka jam bä lɛ jɛ ko bar lo̱k ba juɔra. Kä Ethiopia ko Ethiopia yɛn Nuäri a wecdan. Kɔn Nuäri dee kɔn cui̱ di kɔn kɔn tekɔ wi̱dan tekɔ South Sudan kä tekɔ kɛ Ethiopia. Ethiopia wi̱dan. Fa ŋän kɛ bo̱o̱th gal a ruɔ̱n ci lɔc tɛth ko ca ni lɔ kuäär. Lakin ti duɔɔk rɛ cieŋ cu rɛ tɛth ji̱n kuäär kumɛ lakin bär juɔc kɛ rat. Bär kä bä bia gɔw bär ko bär bär mi kär mi lual nɛn. Ca tɔ̱ŋ ma cɛ mi gɔaa cɛ tɛk tɛk. Kɔ bär mi a wee Gambɛl dhɔrun kɛ bär kɛɛl kɛ ci mɔrkun. Mi ji̱n a mar bär ba inɛ bär ba ku bär ku yɛn ku ɣän bär ŋa̱c kɛ lɔ. A kɛt a secondly bä ben kä ndɔk ni diɛn bä rɔc. Kɔn Nuɔri kɔn thiee rɔ dan. Ram mi gɔaa rɛydan ɛŋa? Kɔn diaal thil ram mi gɔaa, kɔn diaal gɔaa kɔn. Okay. Ɛn tɛm kɔn ɛn bin kuɛ kɔlɔ kɛ ji̱ käny tin te Eastern Nuer mäni Gawär mäni ji̱ Fangak. Thi̱n ɛ ko̱ dhɔr kɛɛliw tɛm ay. Kudi ko̱ lo̱ŋ ni Nuer ba ya̱a̱. Ji̱ Bentiu tekɛ bitdä. Kɔn ji̱ Bentiu, ji̱ Bentiu da̱a̱n kɛ. Kɔn carɛ mi thiec ɣöö Bul min bitkɛ ci wä ko̱r kɛ leŋ wä carɛ mi thiec kɔn Nuɔri. Kä tɛ̈ mi ŋäcɛ ruac mɔ. Ɛ kɔn tämɛ, taban mi tɛr tam mi gɔaa ni ɣöö mi tɛr kɛ ca tɛr i̱ ɣöö nɛ i̱ go̱o̱r kuɔr, lakin mi tɛr ɣöö kɔn Nuɔri ca kɔn go̱o̱r ja̱a̱ŋ kä South Sudan. Jɛn tɛr kɔn tämɛ. Wa kä lakin Riek Machar tɛk sijin. Gat kiɛn. Kan mac kɛn go̱o̱r ɣöö bi na wä peace ko ba position ba jɛ. Ba kam kuɔr kä Sudan bi ka kuar bi mi̱th. Kɔn Nuɔri ciɛn jɛn go̱o̱r nɛ. Go̱o̱r ni South Sudan lath ba ciec kɛɛliw. Ɛn ran kä South Sudan ba ruëë. Mi ji̱n kɛ jɔk bia kuɔr kä South Sudan. Mi ji̱n nuɔr bia kuɔr South Sudan. Kuoth mëë cak na mi lɛ kä South Sudan. Känɛ Kuoth känɛ na jiö ja̱ŋ jɛ la Kuoth. Ja̱ŋ ciɛ Kuoth kulu kulu cak na kɛn kɛn yɛ. Ŋän yual ja̱ŋ ciɛ Kuoth la. Jiök na tɛny ni ba na ruac kɛ 200 years. Kä ga nuɔr ku rɛt tɔ ni dhɔr. Cɛ ti jal kɛ kɛ. Kɔn nuɔri, kɔn Bul, cɔl gak Bul. Nya kɔŋ, nya bɛlɛ ŋän ti wi̱i̱ ŋän kiɛ, ya Bul gɛn ka kɛn kɔlɔŋ. Ko ŋa̱c kɛ more than anyone. Lakin mi tɔmɔ jiɛ dɔk ni jiɛ dɔk. Ko kɛ buth go̱o̱r ni kuän kɛnɛ kuɔl. Mi ci na nyieny kɛ jur kɛn tämɛ ni tämɛ mi nyieny na ji̱ mi te wä ko̱r dɔk ciɛ mac din ciɛ bi din ciɛ bi to. Ko̱n mɔ thol lat yɛ ŋä wuni run wa̱i̱ kac thi̱i̱ ŋä. Ko̱n mɔ ciɛ bä tɛ. Fa kɔn wari ya bara, kuar bali. Taban dɔk kɛ ciɛ man kɔn. Lakin gɔni Bul kä dɔk. Ko Bul kɛ nɛy kɔ. Ŋän yual cäl yɛ jɔc. Ko ji̱ kɔn Bul gɛkä. Mi ca nuɔr ni dee nuɔr ɣɔr kɛ. Yɛn nuɔr kar la cäl kɔn di ma tip nɛ. Ɛ wut Buli. Gatdi ya wut Buli. Bia wä ba tip gɔaa kä gɔaa Gatdɛt. Kä jiɛk Bul. Kä gat gat Buli, dak Buli, ban kiɛn kɛ nyi Buli, ban kiɛn kɛ Bul. Bia wä daak kɛ mɛ tip ma Buli di gaarɛ. Yɛn wä nɔm cɛr ni kɛ. Rɛwdɛ, gat dɔl kä lɛt kat di. Ram min ci na lan mi gɔaa aŋa. No̱o̱ŋ jɛ na kɛ ko̱r kɛ tɔ̱ kɛ ko̱r tɔ̱ South Sudan ba bi ro̱o̱ bi na nyi thin kɛ South Sudan ca lo̱ŋ kɛ South Sudan gɔaa ni ba rɛ. Ci jɛ kɔlɔw. La cunɛ la one unit la cunɛ kɛ kɔlɔw ci ca nɛ dɛ. Wo bi nɛ dɛ tum bi dhɔl. Wo lɔ bɛ jal tum bi dhɔl kɛn tɔrɛ dɛ. Lakin kɔn ci kɔlɔw ci dee fi ko lɔw jɛl nɛ kɛl ni wal. Kä lɔw kän bi jɛ wo mi nyi kɛ wee diɛn bi jal go̱o̱r kän bi tɔrɛ tɛk. Kä bo̱r cɛ nɔmɔ latdɛ. Cinɛ jal go̱o̱ri ma bo̱r bo̱o̱r ni jɛn bi lɔw bä dɔl kä lɔw gan lɔw gan mɔ lɔw bi nɛ jal kɛl. Ti a yo̱o̱ ti a ji̱ wal ti dɔɔr bi nɛ jal kɛl. Ko dhɔr a dhɔr. Dhɔr a mɛ yadɛ a dhɔr wuni. Dhɔr wuni ram ji̱ ben thi̱n bɛ nɛn ɣöö mi la tok la̱t kɛ wuni lɛ ŋu. Pa yɛn gat nuɔri kɔn ya jama go̱r ban tɛk facial source. Source go̱r kɔn ko ban tɛk facial in. Nuɔn jal go̱o̱li thilɛ mustaqbal jɛ. Rɛwdɛ. Gat nuɔri ti te ka yo̱o̱ ca ti gɔ̱r ka rɔ gat nuɔri te somewhere. Di ti di gɔ̱r te dinä. Cu gɛ wut kä diaal bakɛ support. Kɛ wä kɛn kɛ nuɔri. Mëë dan mëë nak kɔn ca naŋ ni party. Naŋ ni kɛ bilɛ la nuɔr. Ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ nuɔr buay rɔl nyaŋ. Dit dit guɔ̱tɛ dino kɔn nuɔri cuɔ̱ŋ ni kɛ kɛn. Ku ay ɣöö ci jɛ la important. Lakin wä nuɔr bɛ tɛk future jɛ la.